Rumah Panjai Kitai. Ya baka selama ku meri selamat lemai selamat kitai betemu baru bala mayuh udah sampal duduk ba ruai rumah panjai pengingat tuai kitai tu. Ya jangka ku diatu kita tentu udah sama tumu datai laban ka nemu cherita empari tu ba tusun ti ke 52 tu. Tusun 51 kitai udah ninga da empari tu da bai aya iya lukok bejalai ba tengah laman dia ba mua rumah indu dua iku ke mai iya niki ke atas tadi udah iya ke sida ke betemu ba pendai deh. Jalai dia tadi kita udah ninga ke lukok ngenang utai ke nyelai utai ke bisi pansut api meh nya macam macam utai ba kampung da peda seduai iya. Menua nya ukai menua mensia tang meh menua ke diwan chukup bansa jelu kena bisi rumah sida iya empu. Ti malam dia api rumah sida nya ayan da peda. Tang dini deh nya ayan belama. Iya ke ayan nya tadi laban deh kena antu nunjuk tauka madah ngagai empari pasal penyelai pengidup jelu ti nguan kampung nya dia. Ti iya ukai empari ke iya ke nadai meh meda utai dia sigi tak petang tegayam meh nya enti malam deh kitai sama nemu utai dalam kampung gun neh. Udah empari tu ke Ninga ka semua utai nya tadi iya perlu nya meh berunding meh baka kitai tu meh pengidup orang bansa jelu nya tadi ke nguan kampung nya dia. Nya alai udah empari tu ninggal ka menua udah nya ila ku jerita nya nadai meh utai nya ayan baka nya baru semina sekali nya aja utai nya iya ke nyelai baka nya nyadi deh. Nya alai udah lukok madah lalu nunjuk ka rumah tauka alai bansa jelu ke diau da tanah tadi dia iya lalu nanya empari. Dom pari, nuan pan pelaba aku tentu bedau nemu ba rumah sapa adi ke niki tauka diau ditu, ku iya. Bedau tang meta nyelai endar seduai nya tak nemu nama aku. Aku nadai kala meda nadai kala betemu seduai iya. Seduai iya tak nemu aku. Pia ku empari nyaut lukok. Nya medom pari kebuah seduai iya nemu nama nuan lalu nyadang penatai nuan mega laban ne ari ibu kami suntik suba. Apai ibu kami suntik suba endang mensia iya baka nuan tu meh. Tang meh ibu suntik da sumpah antu nyadi akar. Kubal tusu laban iya bisi salah kereja enggau bunsu anak raja. Nyadi rumah ke tiki nuan diatu nya rumah bunsu kubal tusu enggau bunsu kubal arang. Uchu ibu santik suba. Indu ke chelum agi nya nya bunsu kubal arang nya tu. Benama Sunti lalu iya ke kuning kuning nya nya bunsu kubal tusu benama Sunta. Seduai iya bisi laki tang meh nadai ditu laban ne udah belelang ke tasik kin. Kira tiga tarang ari diatu bisi seduai ratai. Nyadi pasal baju enggau sirat ke deka diberi seduai ngagai nuan nya amat nya dong. Nuan enda tau enda ngena baju ke dikena nya tadi ngelaban orang ke enggau dek betemu ila. Lagi udah kitai makai dah. Bisi seduai mantai ke nuan baju enggau sirat nya. Nyadi malam tu lagi nuan tinduk deruai lalu anang sekali-kali nuan tama ke bilik datai ke pagi. Laban ti nuan tama ke bilik nuan lalu enda ulih pulai lekat di menua tu. Pia ku lukok bejaku ngajar Empari. Nyadi Empari sigi enda munyi ninga jaku lukok nya tadi deh. Pia mega iya nya agi rindu bepeda ke api ke nyau betekijap betekilap sebelah puchok kayu enggau sebelah tanah ke dipeda ari seduai iya ke berandau bediri nya tadi. Udah nya dia Empari lalu nanya iya lukok. Nya munyi ke salah ke tanya ku tuai iya. Nuan tu sapa deh? Ku iya. Manah meh nyadung. Nuan nanya ku munyi nya laban ti enda pia nuan lalu enda ngelala aku. Nyadi nuan udah nemu nama aku tu Lukok Pengulam Taruk Daun Buan. Bera ayam senaya Bunsu Bulan. Aku tu endang selalu begulai enggau Sunti seduai Sunta laban aku ke selalu dasuh seduai iya jaga kebun seduai iya. Enti maya musim buah kubal dia aku untung amai ku dum laban aku tak peneka ngumpul kediri enda danu seduai iya. Nyadi pagi tadi seduai iya ngasuh aku ngipa nuan. Laban seduai endang nemu nuan nya ka mansa menua tu sehari tu. Nya alai aku ke ngipa di dinya tadi mai dek kitu ka. Ti aku nadai mai dek dua menua enda nemu jalai kitu dek lalu enda betemu seduai iya. Pia ku lukok pengulam taruk daun buan bera ayam senaya bunsu bulan. Ninga nya dia Empari lalu berunding sereta ngingat ke bagi orang ke bisi enggau iya betemu sehari nya. Asai ke nadai ke sepi iya, nyau ke puas nya baru iya nangkap. Tentu aya lukok. Tu ke nyadi jelu digagai aku ka tangkap aku tadi pia ku ati iya. Iya mega endang nyau berati ke orang nya mayuh bendar empa kerak dulang sebelah tubuh iya. Engka nya kini kebuah bulu iya nya bepetik besurik au serampur tubuh iya pia ku ati Empari. Udah nya tadi dia lukok lalu mai Empari tu pulai ke rumah. Pulai tu dong. Enggai ke endo sunti enggau sunta nya nyau ngiga tua ka. Pelaba aku kada ne nyau deka berenah makai seduai dia. Ku Lukok bejaku. Dinya tadi seduai apan lalu mulai kediri ari tengah laman nya lalu niki ke rumah baru. Amat endar ka. Bedau entu penat asai burit seduai ke duduk dinga ke nunyor rangai orang indu mai makai tama ke bilik. Makai kita iya lukok bai makai wai empari nya. Ku orang indu nya nyapa ari mua pintu. Aram deh angkat tuah. Nya orang indu nyudah enggau mai makai ku lukok. Seduai empari pa lalu angkat baka ke tengah hari nya tadi ga lauk amat mayuh endar denah ku orang indu. Enda berasai sepi empari dia iya penyung ngasai kediri nyau kenyang. Apu jampat endar geri makai wai. Kada deh nyamat kenyang dah. Ku seduai nya ga anu iya. Ooh kenyang wai kenyang nama ngilah agi. Ngai nyadi enda kenyang tu. Tak kenyang penapat meh tu makai lemai tu. Ku Empari. Enda lama deh nya tadi peda badu ga lukok. Nya alai seduai iya pan lalu sama bebai angkat keruai. Datai deruai, berandau baru ga seruai maya aya nya tadi. Ngenang mayuh macham utai. Nyau kira uma sia pengelama dia endu dara sunta enggau endu dara sunti pan lalu pansut ga ari bilik. Seruai ke pansut nya tadi sambil ke megai ke nama nya baku pinang sarai insap mega nya. Nya alai sida empat pan lalu betunga berandau ga udah nya. Lebuh ke berandau nya tadi dia endu dara sunti bunsu ku ba larang lalu bejaku nampung jaku sida ke tengah hari nya tadi. Ingat ke nama seduai tu dah ngagai kita enda ingat ka nama indu dua iku nya endu dara sunti enggau endu dara sunta. Nyadi endu dara sunti tu nya bunsu kubal larang, endu dara sunta tu nya bunsu kubal tusu. Ngelala bansa kubal nya kita, ya kita udah teleba diau di menua ulu sebelah kampung entu kita nih. Aku tu buti ampam pit neh ngelala ga aku. Kubal larang tu chelum leka iya. Au. Nyadi kubal tusu tu tadi ngitak ke nama iya meh. Nyamai manis. Aaa nyadi tu wai empari deh. Kenuai sulu tu agi deka nampung randau kenuai enggau nuan tengah hari tadi. Pelaba aku diatu tentu deh udah nemu sapa bagi kenuai sulu tu lalu sapa mega orang ke nguan menua tu ditu. Aya lukok tentu iya udah madah ke nuan enda nyerita ke semua utai. Lebuh seduai ke berandau ba tanah tengah laman din tadi. Haa nya meh weh. Nia ini kami suntik suba. Agi beraran amat iya mesan ngagai kenuai sulu tu. Enda tau enda nulung nuan enggai ke nuan nyalah uti. Alah akal laban orang ila. Nyalai lemai tu kenuai sulu tu deka nyua ke nuan baju enggau sirat nya ngambi ke nuan meda lalu nguji ke iya. Pia kenu dara sunti bunsu ku ba larang. Udah nya tadi iya perlu tama ke bilik baru enda lama udah nya peda lalu pansut keruai mai selambar kain sirat siti baju enggau siti baju. Da peda empari te tenaka penyai utai te kerebai inya tadi. Nya baka kena tau diguna agi. Iku sirat nya nyau charik bekebuchai. Iya ga nyau bapuk-apuk baka kena kala pansut ari teluk bisi ke meniga taun. Pia mega baju ke dipegai endu dara sunti nya tadi nyau empa kulat bekuap sereta balut pukat empelawa. Baju nya ti baka iya manah sigi baju tenun meh nya. Baka baju burung kitai nya meh. Terlalu ngenung pari meda utai nya tadi. Tu Tu meh gaya gari nuan wai pari kena nuan lebuh nuan nya deka datai di menua orang ila. Sereta nuan nyau semak rumah nuan enda tau enda begari ngena tu. Awak ka pendiau nuan berubah. Ku endo dara sunti. Empari ngenung weh. Enda memunyi merening utai dua iti nya tadi bangat jai penapat da peda mata iya. Iya agi nyau ngaba bau ampis. Uhh enda aku nemu ngena utai bansa nya weh jai penapat nya peda aku. Ku Empari madah ke endo dara sunti nya tadi. Ninga nya dia endo dara sunta bunsu ku ba tusu tadi lalu nyaut iya. Dewai empari. Anang nuan alah penguji laban mata nuan empu. Tu ukai pekayan sengapa tu ai. Tu meh pekayan da kena nuan ngalah ke orang di menua din ila. Ti nuan masuk ke baju enggau sirat tu legi dia gamal nuan bebali jai sigi amat jai ukai bula jai. Tubuh enggau mua nuan bebali chelum betibak tabik baka ke udah jamah getah kubal. Kati anak pia laban baju enggau sirat tu ditenun ari rumut akar kubal enggau akar kubal tusu. Pengawa ke nenun baju enggau sirat tu depun kini suntik suba. Tang enda sempat tembu dia deh tudah tuai nya parai. Udah nya dia kena sulu lalu besilih-silih nenun tu nemu ke iya. Nya alai anang ai deh ngena baju tuai empari pia ke endo dara sunta. Neh tau duji ke nya weh. Ku Empari nanya seruai iya. Uh tau wai tau. Kenuai sigi madah tau neh. Kenuai sulu sigi ngasuh nuan nguji ka dulu sebedau nuan mai lalu ngena iya ila. Ku endo Sunta ga bejaku. Nya aya lukok uji nuan nulung kenuai Empari. Madah ke jalai ngena sirat enggau baju tu. Pia ku endo dara sunta. Udah nya dia tudah lukok lalu ngambi sirat nya. Peda enda tentu panjai ga sirat nya tadi. Bisi enda dua kali melit kini ba punggung. Sereta udah di belit ke lukok dia iya lalu ngambi baju lalu ngerasuk ke nya ba tubuh empari. Peda kenu baju nya tadi baka nya ke semuti ke umbas ga laban pari tu ke besai deh. Besai ari kitai mensia diri tu. Nya ko jerita sereta meh baju nya udah ngerasuk tubuh empari dia deh gamal empari tak nyau bepali nyu baka orang tuai dia nya tadi nih. Tubuh iya nyau enda tinggi lalu enda mega besai baka ke selama tu. Belakang ga bungkuk mata nyau ngelanuk patung nyau geguir lalu pejalai pa nyau nitir. Buk iya nyau abis gugur lalu ngeli nyau rabang ka tinggal sigi igi ari baruh sigi ari atas. Betis nyu baka ke empa tebu. Menda gamal iya baka nya dia da empari terlalu nyerauh madah kediri enggai ngena baju nya enggau sirat nya. Apu parai meh aku enti gamal ke tu baka tu selama iya deh. Kati ku tu nemu idup baka gamal baka tu. Enggai aku ngena tu, ku iya. Anang guai dulu wai empari. Anang tak jampat madah kediri enggai. Nganti dulu pia ke endo dara sunta. Iya ka sigi bunsu ku ba larang deh. Nya nya aya lukok uji buka ah. Buka ke wai empari nya dulu baju enggau sirat iya nya. Ku iya lukok perlu muka baju enggau sirat nya tadi. Sereta meh baju enggau sirat nya udah dibuka dia digama empari tak pulai baka selama mega iya. Tak nadai berubah mimit. Tak baka ke bisi nambah mimit pungka penyigat iya nya tadi. Nya wai empari. Kati deh. Arap deh diatu. Gamal nuan bisi sigi enda berubah. Gamal asal nuan enda berubah. Sigi bedau baka selama. Nuan semina berubah lebuh nuan ngena sirat enggau baju nya. Ku endo dara sunta, empari mengkang enda munyi nan nemu baka ni ku ati adin. Engka nya enda puas ati kini iya nya tadi dia iya nya lalu nguji ke sirat enggau baju nya baru. Sekali tu iya empu melit ke sirat nya tadi. Sereta lalu ngerasuk ke baju ngagai tubuh iya. Baka ke tadi ga sereta mutai nya tadi dikena iya. Dia deh gamal empari lalu bebali baru tekala nya. Pendiau enggau gamal iya tadi udu penyai nyai baka ke tadi ga. Nyepi utai baka nya dia iya lalu muka baju enggau sirat nya ga. Sereta udah da buka peda gamal iya pulai baka selama ga sigat penapat. Bedau ga empari tu nyengala mutus ati. Iya lalu nguji baru ketiga kali. Tiap kali iya nguji iya sigi bebali belama jai gamal iya. Udah tembu ketiga kali iya nguji kesirat enggau baju ke diberi endu dara sunta enggau dara sunti nya tadi nya baru empari lalu puas ati lalu madah kediri deka mai lalu ngena baju enggau sirat nya lebuh nya datai ba menua orang. Aaa udah empari tembu uji uji ke baju enggau sirat nya tadi dia hari pen nyunda berasai sepi nyu jauh malam. Sida sebuat pan nyu nadai utai dikejaku ke agi. Nya alai lalu sama bebai tinduk mega sida. Taja pia Lukok madah kediri pulai ngagai rumah iya empu laban enda jauh ku iya. Pegila betemu baru ga tuai dom ku iya madah ke Empari. Au maya nadai ku enggau mah ku Empari ga. Nya alai Lukok penyu madah kediri mupuk sereta Lukok nyudah mupuk mulai kediri dia Empari lalu ngali kediri ba tikai iya ke udah disedia ke enda dara sunta enggau enda dara sunti. Malam nya iya sigi udah jauh endar malam maya nya dah nyu masuk ngagai ke dini hari mabu jaku orang nya tadi. Nyau kelalu lama tadi kira nyau kepuas iya ka gali tadi hari penyau datai ngagai dini hari dalam dia empari dani kenyap iya. Tambah mega iya nya berasai ka kemi. Lebuh iya ke angkat dani nya tadi dia iya meda kedua-dua pintu enggai endo dara sunta enggau endo dara sunti tak telenga enda ne tambit. Iya nganti meh nya reti nya tadi dah. Tang ingat lukok sigi udah ngajar iya anang sekali-kali ku iya tama bilik. Taja pia empari nya meh iya. Agi ingat ku utai ke udah diajar lukok nya alai enda ibuh ke nya. Iya lalu pansut tanju lalu kemi. Lebuh iya berening keluar ngagai sebelah puchok kayu enggau ngagai sebelah tanah dia iya nadai agi meda utai ke bekepeli utai ke betekijap baka ke dipeda iya lemai nya. Utai tak sunyi sereta chelap dalam kampung. Nya meh iya ninga munyi nyawa munsang nyu chiap-chiap. Engka nya ka makai buah entawa kini iya ke ari atas iya nya mimit. Pia ga munyi kubung nyu nyeru-nyeru dinga iya. Udah nya empari lalu mulai kediri baru ngagai peninduk iya tadi. Peda iya agi ga pintu bilik indu dua iku nya tukang. Empari nyau tingat ka pesan aya iya lubok nya tadi lebuh seduai ke berandau da luar sigi enda ngasuh iya tama ke bilik sekali kali enggai ke iya tenda tepulai kediri. Empari perlu ngali kediri baru ga deruai nya tadi. Aaa enda berasai ne nya tadi iya ke gali iya ke tinduk nya baru udah kemi nya tadi dia iya tak ngasai kediri te nyau berasai chelap. Iya penyu ninga nyawa beliau memunyi ari atas iya ke tinduk nya tadi. Nyu chapuh munyi beliau dinga iya semak amat. Ari nya iya lalu dani iya ninga beliau nya. Lebuh iya ke dani nya tadi dia iya tak ngasai kediri tak tinduk ba rampu randau kubal ba puchuk ubah. Udah nya utai nya tadi sepi iya dah ubah nya besai ubah nya tumbuh nyuntai ba tebiang kaki bukit. Nya meh tudah empari tadi nyau tekenyit nyepi diri ti nyau diau ba puchuk kayu. Taja pia randau kubal ke alai iya tinduk nya rapit sereta tebal bendar. Nyau baka ke danyam orang randau kubal nya tadi. Apu amat jelai mutai tu dah bebadi enti telabuh lebuh aku ke tinduk tadi. Ni enda parai ninga ngerugu batu da baruh din. Pia ku ati tudah empari dia iya meda kereban iya sigi udah dia magang ngimbai iya ke kali ne tadi. Sangkuh sumpit enggau duku iya bisi dia pia mega sirat enggau baju ke diberi endu dara sunta enggau endu dara sunti pan. Bisi mega disengkutung kurang semak iya ke tinduk nya tadi. Nambah ke nya, iya bisi tepeda ke empat igi buah kubal tusu enggau buah kubal arang. Tak diperimbai kurang semak iya ke dia tadi. Buah nya benung mansau. Empari pelalu gegining ngiga jalai iya nurun mulai kediri. Iya lalu tepeda ke kubal nya. Benung lebat amat bebuah. Baru ka mansau. Engka nya kini. Ke di nama nya tadi diempa bala empeliau ke nyu chapuh enda jauh ari iya nya deh makai buah kubal nya empeliau nya tadi. Laban pari ke agi bepuchuk kubal nya enda ga bala empeliau nya tadi berani mansang ke iya ke. Nyau kepuas empari ke gegining ngiga jalai nurun dia iya tepeda kedua iti randau kubal tu tetayun bebelit enggau pangan diri ari baruh batang ubah nya tadi. Besai randau kubal dua iti nya tadi ka bisi ke mesai pah siti-siti. Empari perlu nurun merusut nengah randau kubal nya tadi. Enda berasai iya perlu terengkah da tanah. Buah kubal empat igi nya tadi lalu disimpan iya dalam mak iya. Sebedau iya bejalai ninggal ke tempat nya, dia empari lalu nempap dua iti randau kubal nya iya ke tetayun da tengah nya tadi. Iya endang sigi nemu nya mah. Randau kubal nya sigi iya dara sunta enggau dara sunti. Ke nurun iya nama nya nulung nurun kaya nya nurun ke tanah. Terima kasih wai ke pemanah seduai ke udah nulung aku ngidup ka aku. Ti aku mansa tu baru lebuh pulai ila engka ngetu ka aku ditu ba seduai pia ku empari bejaku sambil merening randau kubal dua iti nya tadi. Udah nya dia empari pelalu mupuk bejalai. Deka majak ke pejalai iya. Baru deka nyingkang iya dia iya peda ke bera iya nya jelu ke baka gamal pelanduk ke selalu deka ditangkap iya kemari. Nya meh jelu nya tadi tenyit tenyit bejalai sambil malik malik ngagai empari. Empari penyu kala nya ga nemu nya enda ngaya iya lukok datai baru pagi nya deka betemu enggau iya. Empari pelalu bejalai mansang ngagai jelu bera en tadi. Datai dia, Empari lalu meremi sereta lalu murus belakang enggau iku iya. Nya meh mata tudah bera nya gaga bendar ne purus iya. Nyau ngali kediri aya iya lukok nya tadi. Udah nya dia bera nya lalu angkat sereta lalu Balik ngagai empari lalu nama nya nguing nguing kepala iya indah enda baka ke mai empari tu bejalai ne. Meda baka nya dia empari pen lalu bejaku enggau iya nama nuan ka nunjuk aku jalai pia aya ku empari. Ninga jaku empari nya tadi dia bera nya lalu nguing nguit ke iko iya sereta nganggut kepala iya. Au maya, tunjuk ka aku jalai ke patut ditengah aku nuju menua orang ke digiga aku. Pia aku empari bejaku. Baka nya tadi ke tudah bera nya tadi wai semampai nguyat ke iku iya belama baka kitai ke nyaut au ke nya mereti nya tadi dah. Aaa udah nya tadi dia dah bera nya lalu bejalai empari lalu nitih ke iya ari belakang. Laban seduai ke sama bela tegar bejalai, dia deh tenda berasai. Seduai iya pan nyau datai ba kaki bukit. Kaki bukit nya landai tang makin lama makin renjan serenjan. Iya meh seduai iya datai ba tengan bukit nya, dia deh bera nya tak lalu bepusin bepusin ba mua empari. Iya perlu kejuk kejuk. Empari merening aja meda ulah iya bansa nya. Enda nemu nama utai ke deka dipadah ke iya ngagai empari deh. Aa udah nya tadi nyau ke pepuas iya ke bepusin bepusin merejuk merejuk dia iya perlu bejalai nikal nengah jalai seduai ke niki bukit nya tadi. Enda lama deh nya iya perlu lesap nadai dipeda agi neh. Eeh engka madah kediri pulai maya lukok nya tadi. Ku Empari bejaku kediri. Da nya tadi iya perlu ngetu dia berati gaya menua ke endur iya uhh nama nya tadi ditinggal ke lukok nya dia. Hari maya nya sigi nyau deka tengah hari nampun. Dini enda meh menua tu ditu dih apai pia ku ati Empari. Manah aku tu niki ngagai tuchung bukit tu. Ninjau menua engkai cha ke. Bisi menua orang da peda, ku iya jaku kediri. Kira iya nyau enda lelak agi dia deh Empari lalu berengkah niki bukit nya tadi. Pama ga pengering Empari kitai semua bela nemu deh. Tang meh bukit nya mar ditujah laban iya tebiang. Mayuh lidih sereta lichin mega. Eh mar pedis. Aku enda tau enda datai betuchung bukit tu. Pia ku Empari bejaku kediri. Nya alai iya perlu berengkah niki bukit nya besengkabit bepegai sebelah urat kayu enggau selikap batu dikena iya nama nya betarit. Empa pemar bukit nya ke ditiki iya tadi nyau baka ke disium peninggi bukit nya. Dia deh nyau tengan ngalih ari ne tadi baru Empari tu manggai ba tuchung bukit. Peda ai tuchung bukit nya tak empusung. Nadai utai bangat ngalah ke peninggi bukit nya da peda iya. Da nya tadi utai ba tuchung bukit ba nama nya tadi kayu ke dia deh. Nadai bebesai kayu ba tuchung bukit nya. Tak madang kayu ambun ku jerita. Tambah ka lumut tauka lukut neh. Pemesai utai ke tau alai ngenduh bisi enda mesai tikai kini. Udah nya sigi lalu nempias ah. Ti sesalah sigi lalu labuh kitai kin ke baruh. Lebuh iya merening ke baruh peda ita nempias bukit nya tadi muak ari sepiak. Iya perlu. Nengkah ke ma iya dia sereta lalu ngaga pelasar alai iya duduk. Laban bukit nya ke amat tinggi empusung lalu nadai bukit bukai nenjang iya deh. Dia deh menua tunga ngagai bukit nya ke nempias sereta renjan tadi. Endang tau nampak magang ne peda iya menua ari nya. Betul amat ga panchar mata panas iya ke nyau nurun ngalih nya tadi lalu ngenampak ke semua menua ke ulih timpai iya ari nya. Empari pelalu berengkah berati ka ninjau menua ke ulih aaa timpai iya ari tuchung bukit nya tadi. Din jauh da baruh semuti ke ulih peda. Iya bisi tepeda ke sungai siti ke nyau bekilat kena panchar perenching panas. Sungai nya enti bakai semak sigi besai sungai nya. Nyau baka ke meda ular gamang tadi ne baka ular nabau da peda iya ari atas gaya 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 sungai nya. Bendar empari ka ngiga menua nama nya nguji ka nyaga menua uri nya engka te bisi ulih peda iya. Nama nya ulih ulih peragam iya meh nama sungai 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 ni kini nya pia ku ati iya nya tadi. Tang meh lalu enda nemu iya nama kini sungai nya. Tak silik meh menua da perati ke iya. Semua iya ke ulih timpai nya tadi sigi da peda iya magang-magang. Enda patut nadai menua orang semak bukit tu. Ku ati empati tai uhh nama nya tadi empari. Enda puas ati iya dia iya angkat baru lalu merening ngagai tunga matahari idup. Ya. Empari pa bendar amat gaya yen tadi ka nguji nyaga nama menua bukit ke enda rembus nya. Okey kitai ngetu ditu ditu uhh dulu ba tusun ti ke 52 tu nih. Nyadi umbas iya ga sai sepi aku nyu baka empari ke niki bukit nya ga ku nyu sengah sengah tau nguji ngenatai kediri ba ujung tusun ke 52 tu. Okey, ani rau ulih kitai betemu baru ba tusun ke 53 nya ira. Jadi diatu aku ngelengka ke kita ditu dulu lalu aku tu ditu meh. Awak aku tu lalu betan ba tuchung bukit tu dulu aku ka ninjau baka ni ku gaya menua tunga ngagai muak matahari tu. Ya nganti kitai betemu baru aku ninggal kita ditu dulu au. Mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu. Ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kita ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah enda mensia amat lala enggau iya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kita ai ninga ke kita.